بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí onora beggún bála asón. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añáre iman raikké. Aziya 11 nombor part or mazé añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor juwani tákite hon hammán goríto de yián saiyum. Zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor umor mubarok 25 bosór óiye, nobuwotor age aksar rewayot or mazé asé de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kobilaye Bonu Saad otóba Makkar sorzominor mazé sóol soraito de yián aksar rewayot or mazé asé. Zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor umor mubarok 25 bosór óilo, kintu aijjó Allah subhanahu wa taala ye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore nobi no bana, rosul no bana. Toi e októt mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Makka Mukarramar mazé tejarotor ham goitto, sódorir ham goitto, iín loiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam mocgul tákito. Te ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bacfuni tákite, yani gura hal tákite, ibar soccai ar ibar amanotdar, iba amanot wala de yián, ar ibar norom dil, ar ibar ala paya ahlak, yani ahlake aliya, yiánor zoriya Makka walaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ekkán lokob dille, As-Sadiqul Amin hoiyóre. Te e lokob yián loiyóre mochúr maruf. Makka walaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotáre furafuri yakin bábe biccác goríto, yakin goríto. Kiyólla buli hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honó halotor mazé bacfunir obostát honódin misá hotá no hoó honikar loiyóre, ar honódin honikare duháiyo no de, honikare honódin zulumó no goré. Yiánolla buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Makka walaye beca beci muhabbot ador goríto. Toi e októt mazé Makkar mazé ene nekkar ar izzot wala uggwá maiyafua accíl, zibar nam niki Hozorot Khadija rodiyallahu anha. Ar Kuraicar maiyafuain ólor bútottún beggínottún aró izzot wala, maldar ar akolmon accíl. Mani Hozorot Khadija rodiyallahu anhaye nizor malore, mane manúic ókkolore diyóre mulke Cam tejarot goríbolla buliyóre de feçáito. Te ekdin na Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor amanotdar ar ibar ahlakor babute zettót mazé funilo, te Hozorot Khadija rodiyallahu anhaye erada goijjé de ki nizor tejarotor mal loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore mulke Cam tejarot goríbolla buliyóre de feçáibor. Te aró nizor uggwá gulam accíl, Hozorot Khadija rodiyallahu gulam accíl, zibar nam niki Maisara. Ibáre yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti Rosulor hédmot goríbolla buli, yani rastar mazé honókkan wakiya ba honókkan halot pec aibó buli Rosulor hádem hísabe Maisarare ki goijjé, fúañti de feçáiye. Ar ére mulke Camor mazé hon hon wakiya ókkol ba hon hon musibot ókkol óit fare, yiánolla ki goríbolla buli Rosulore modot goríbolla buliyóre Maisarare ki diye, fúañti de feçáiye. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e tejarotore, yani e soforore beca beci amanot ar soccai bábe mukammol goilló, fura goilló. Toi ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mane muamala, hotábattara, fottí ekkán jinis Hozorot Khadija rodiyallahu anhattún dilor mazé en bábe asór de, aró ó mulke Cam Rosulor fúañti zibá niki gulam Maisara de feçáiye, Hozorot Khadija rodiyallahu anhar ibáye, Hozorot Khadija rodiyallahu anhare Makkattún wafes aiyóre Rosulor furafuri wakiyat ókkol boyan goijjé, yani Rosulor halot, Rosulor norom dilor babute, ar ibá beci pak daman de, amanotdar de, yiánor babute ki goijjé, boyan goijjé. Ar soforor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore beca beci manúic ókkole muhabbot goré de, yiánor babute ki goijjé, boyan goijjé. Toi ar Hozorot Khadija rodiyallahu anhaye ehsas, mane dilor mazé ibattún his ódde ki, ibá honó uggwá mamuli insán ói no fare, ibá uggwá am manúcor dóilla honó manúic no, bolke Allah subhanahu wa taalar uggwá hás banda óit fare. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ceherattún nur ókkol topker de dekír. Toi yián, iín beggílin Hozorot Hodija rodiyallahu anhattún endilla dilor mazé asór óilo de, toi aró nizor malor mazé endilla borkot ókkol óiye de, yar age manúic ókkolore mulke Cam tejarot goittó de, tejarotolla buli nizor mal dito de, saman dito de, endilla borkot ókkol no, endilla amanotor sáte ítara honíkiye honódin honó ham no goré. Kintu Rosulore zettót mazé ham yiánolla buli zettót mazé mulke Cam de feçáiye, borkot ó beci ói giyé, amanot ó beca beci, amanotor sáte jinis wafes faiyé. Toi yiánor zoriya Hozorot Hodija rodiyallahu anhattú dilor mazé beci asór óilo. Toi e sófor ibá muloto e tejarot ibá Hozorot Hodija rodiyallahu anha loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre neka óibar ekkán zoriya boinné. Toi aijja duriyar bade añára saiyum de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre Hozorot Ammajan Hodijatul Kubra rodiyallahu anha loiyóre neka óibo de yiánor wakiya saiyum, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.